Gumhpraw arang kachyi mi hte sha mai galaw hpang ai bungli ni. Lusha shadu dut na, muk galaw dut na. Tinang kung kyang ai lusha hpe e shadu nna dut na. Masha law malawng ra sha ai lusha ni hpe e YouTube hkan na yu na shadu shaman na, bai na bai dut na. Facebook page hpaw na, YouTube channel hpaw na, tinang myit lawm ai lam ni hpe garan kachyen ya na. Tinang hkaja da ai lam ni, tinang kung kyang ai lam ni hpe garan kachyen ya na. Aten ahkying langai du wa jang, Facebook, YouTube kaw na gumhpraw shang wa na. DIY galaw na. Sap ya galaw dut na, sa htu pan htu na, keychain ni galaw na dut na, chyinghka zaw ni chye byeng yang byeng na, lagaw leng byeng na, mawdaw byeng ya na, manu hkyam sa ai T-shirt ni mari na, dai T-shirt ntsa kaw e hkrang pan ni mara na, n-gun jaw ga, ga si ni shakap na, bai dut na. DIY ngu ai gaw, law malawng nta kaw nga let mai galaw ai ni hpe tsun ai re ai. Nkau gaw myi kaw na chye galaw ai ni mung lawm na, nkau hpe gaw YouTube kaw na bai mai hkaja la ai. Hpang langai gaw palawng dingsa ni hpe dut na re ai. Palawng dingsa ni hpe manu hkyam sa ai hte mari la na, atsawm sha hkrut kashin na bai dut sha na, Facebook page galaw na mai dut ai, live sale hku na mai dut ai, bai nna Facebook group hkan e mung mai dut ai, bai nna laga application, gat dut ai application, eBay zawn re ai hkan mung mai dut ai. Facebook Marketplace kaw na mung mai dut ai. Masha ni na rai dingsa sha n rai, tinang a palawng dingsa ni, kalang hkawng lam ram sha hpun byin ai, bai n hpun byin sai palawng ni hpe mung bai mai dut ai. Tinang kung kyang ai hpaji lama ma, tinang hkaja da ai language ni hpe mung bai mai sharin let gumhpraw mai tam ai. Ga shadawn ni gaw video editing rai na, language ni rai na, Miwa laika rai na kun, Korea rai na kun, Japan, English dai zawn re ai, tinang kung kyang ai laika ni hpe bai mai sharin ya ai. Music kung kyang ai ni mung, music hte seng ai hpaji ni hpe bai garan kachyen let gumhpraw mai tam ai hku re. Masha nan nan sa na n sharin ra ai, Zoom hpe lang na sharin mai ai, online hku na me e mai sharin ya na re ai. Facebook group kaw mung mai sharin ya ai hku re. Facebook group kaw e tinang a video ni hpe e upload galaw da na, bai na tinang a jawng ma ni hpe e shabrai hpyi nna me e dai group kaw e mai bang da ya ai. Shanhte hkai dai kaw self study mai galaw la na re ai. Ya na zawn, online hku na me e tinang a hpaji ni hpe sharin ya ai gaw, tinang a aten hpe mung hkyam sa shangun ai, bai nna, laga aten hta tinang myit lawm ai laga ni hpe mung bai mai hkaja ai hku re ai. Gumhpraw arang kachyi mi hte sha gat dut myit lawm ai ni mung, phone hte seng ai phone accessory ni mai dut ai hku re ai. Phone cover ni rai na, ndai earphones ni rai na, phone hte seng ai service ni hpe mai jaw ai. Prat madang hta hkan na me e yawng gaw phone lang ai re majaw, ndai bungli hpe mung n mai malap da na hku re ai. Tinang na nta kaw e nau n lang byin ai, sengke, mawdaw, lagaw leng, dai zawn re ai kaw na mung gumhpraw mai tam ai hku re ai. Nayi 3000 mi hta e gumhpraw gade la na, bai nna, 2 ni mi hta rai yang, gumhpraw gade ram ang na, dai zawn re na, gumhpraw mai tam ai hku re ai. Hpang amyu mi gaw massage rai na re ai. Ya prat gaw lusha a majaw mung, bungli a majaw mung, exercise n galaw ai a majaw mung, hkum ni makru makrat re ai masha grai law ai, dai zawn re ai ni a matu, relaxing a matu massage mung grai ahkyak nga ai. Minit gade hta gumhpraw gade la na, hkum ting massage galaw na i, shing n rai jang mung, baw hte du hte sha massage galaw na i, dai zawn re na, gumhpraw hpe mai hta la ai re ai. Shara hpe mung laksan n tam ra ai, nta kaw sha mai galaw ai hku re ai. Customer gaw tinang nga ai shara de sa wa jang, manu amyu mi mai hpyi ai. Shing n rai, customer nta de tinang hkan nna me e massage sa galaw na nga jang, manu amyu mi mai hpyi ai hku re ai. Hpang amyu mi hku na me gaw hkyep din mai dut ai. Miwa mung kaw na me e htuk shapraw ai, hkyam sa ai hkyep din ni hpe mari nna bai mai dut ai re ai. Ndai myu myi gaw masan maseng myit lawm ai ni na matu rai na re ai. Masha ni na nta kaw e masan maseng sa galaw ya na gumhpraw mai la ai. Nayi hkum mi hta gade gade ngu na mai hta la ai re ai. Nta wang hkan e tsing ni baw ya na, masan maseng galaw ya na, dai zawn rai na gumhpraw mai hta la ai. Dai zawn n rai jang mung, hpun bawng ni hkai na mai dut sha ai. Hpang jahtum langai hku na me gaw gawk shap sha na re ai. Tinang na nta kaw e masha n nga ai gawk, rai ni bang da ai gawk dai zawn re ai. Man taw ai gawk hpe e atsawm sha masan maseng galaw na me e mai shap sha ai. Zuphpawng galaw mayu ai masha ni hpe e mai shap sha ai. Bai nna classroom, laika sharin mayu ai gawng n nga ai masha ni hpe mai shap sha ai. Nayi hkum mi gade ngu na mai hta ai. Gumhpraw arang kachyi mi hte sha mai galaw hpang ai bungli ni hpe tsun dan mat ai hku re ai. Ndai video yu ngut ai hpang, tinang kaw e grau kaja ai ideas ni lai wa ai nga jang mung, manaw manang ni yawng a matu akyu rawng na matu, comment kaw e chyeju hte naw ka ya rit. Yawng a matu hpaji lu ai video rai na re ngu kam ai, yawng hpe grai chyeju kaba sai law.